Kokwanahloko e ntjha ya corona e nyenyane hore e ka bonwa. E tshwaetsana ka potlako ho tloha mothong e mong ho ya ho e mong, toropong e nngwe ho ya ho e nngwe, le naheng e nngwe ho ya ho e nngwe ho phatlalla le lefatshe. Mang le mang a ka fumana tshwaetso, a e fetisa, mme ya mo kudisa. Ha motho ya tshwerweng ke corona a phefumoloha, a bua, a kgohlela kapa a thimola, marothodi a manyenyane a jereng dimilione tsa dikokwanahloko a salla moyeng, e ba dula hodima eng kapa eng e haufi. Dikokwanahloko tsena di kena mmeleng ya rona e sa elellwe, ra di phefumoloha, be di re kena ka hanong, ka nkong le ka mahlong, hape re di tshwara ka matsoho a rona, ebe re itshwara mahlo, nko kapa molomo. Dikokwanahloko di kena mmeleng ya rona ka mekgwa ena ebe di a re tshwaetsa. Batho ba bangata kokwanahloko ya corona ha e ba kudise hampe. Re ka tshwaetswa ke kokwanahloko ena ebe ha re tsebe, ebe re tshwaetsa batho ba bang bao le bona ba ka tshwaetsang ba bang. Ka mora dibeke tse mmalwa, setjhaba sohle se ka tshwaetseha. Boholo ba batho ba kulang ba ipholla fela, empa ba bang, haholoholo maqheku le batho ba phelang le bokudi bo bong, ba ka kula hampe kapa ba hlokahala. Kokwanahloko ya corona e tshwaetsana ha batho ba atamelana kapa ba petetsana. Ho itshireletsa le ho sireletsa ba bang, re lokela ho qoba dibaka tseo ho nang le tshubuhlellano ya batho, ebile di kwetswe, le ho boloka sebaka dipakeng tsa rona le batho ba bang. Rwala semonkwana ho sireletsa wena le ba bang. Qoba ho itshwara sefahleho. Ikwahela ka setsu ha o kgohlela kapa ha o thimola. Hlapisisa matsoho ka metsi le sesepa. Hlwekisa dibaka tse tshwarwang hangata ka sebolayadikokwanahloko hore ho bolokehe. Re ne re le hlokolosi, empa ka letsatsi le leng mme wa ka o ile a tshwarwa ke feberu le mokgokgothwane. O ne a kgathetse bila opela. Ra bitsa mooki, a re ho ka etsahala hore ebe mme o tshwerwe ke corona. Batho ba bangata toropong ya rona ba kudisitswe ke kokwanahloko ena ya setlabotjha. Mme wa ka o ile a lokela ho dula hae ho fihlela a fodile ka ho phethahala. Hore sireletsa, o ne a dula a rwetse semonkwana le ho boloka sebaka dipakeng tsa hae le rona. Ebang re ne re tshwaeditswe corona ke mme, ile ra lokela ho dula hae matsatsi a 14 hore re seke ra tshwaetsa batho ba bang ba bangata. Motswalle e mong o ne a re tlisetsa dijo le tse ding. Re ile ra latela ditaelo, ra qoba ho itshwara difahleho, ra hlwekisa dibaka ka tlung le ho bolaya dikokwanahloko, ra hlapa matsoho kgafetsa le ho boloka sebaka dipakeng tsa rona. Re ne re bula difestere hore moya o hlwekileng o kene, ebile re rwala dimonkwana nako yohle ha re atamela mme. Matsatsi a feta, mme o ile a fola, yaba ha sa fetisa tshwaetso. Matsatsi a 14 re dutse hae le ona a feta. Ra dula re thabile kaofela re phetse hantle. Dikgato tseo re di nkileng lapeng ha mme wa rona a ne a kula, le ha re ne re kopana le setjhaba, ke tsona tse thibetseng ho tshwaetsana ha corona. Le wena o ka latela dikgato tsena ho sireletsa wena, lelapa la hao le setjhaba.